Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Manchumurigaria hedageka ya moyoka ya tigaire heraga chinsa isato chia bono botuko nigora se chinga kia sama ya kuru Ensoko chinga kichiga kone kiango sanga tori na kumanya ari ayene kiyo kura se chinsemo chenkoro kwa Clinton ndigi na negati ari kwali ga ntotyo botuko bwale gusaba abaiboli nonya abana babungete mu baikyange morore na kibamenyete egere mbaso chisabu chimbe okoboria nigo kwarurwe gochia saba ibori korenda abana babo chinga kichiga cyo mutumo koigo mutambe bwerusa bana siasa abali sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biashara byao bisire abali mibeke meriye chae nigo babotria baraibaga siasa gotiga goyasona ni asobori mibeke meriye kyo bagotebangana bagotaka kuripoti nonye n'egintu kia babereire lakini bari gusabaiga abagambi baitu community nonye n'abantu bari tumenyetange na baro ekero ligosobune liria tukeire batige gutubirira abagasorobotirwa bene botuko bwarero nigo tokumurikira esabari y'abanyaruka ensi ekiombe gia bidii kurwase kaunti ya Nyamira abo baeteira makongo ikirene chindoto chabo. Karibu sana Manchumurigaria bono tugochaka na robotiro kubwatia chinga ki abana barenka somo tumukobwa masomo setamu ya kabere okuboriwa nigo kogendote kuruegwa gochia saba ibori boigo kwene kiango esoke bari na korenda abana babo nari batesonanie nebikore by'obusari oyo bwango gago kwandra engane iyo noyo koriye kerugo kyobo governor county ya Nyamira James Kemoni asabaiga mochire chisegi ne kibura buru chikwene kiwase mesangerkano na kurokoboria gochia somo gusi kwene kiango charamo na kubwatira na kwene kia omorembe asebona atebire gesaku kyomugusi nigo kebwente kogendera buya muri kitolina tunyambane na mange okuborigwa kwarurwe gochia ase abaibori korenda abana babo anene chinga kiechiga cherusa nario bataswanane nechisabu chimbe oku nokuboria kurwa ase oyokorigia ekerogo kyobugabana bwe county ya Nyamira Engineer James Kemoni aseboigo aboririe serikali kwene kiango bwatokere chibese cha masomo ase chinga kichibwenerete nari gusaba abaiboli nonya abana babungete mu baikyange morore na kibamenyete egere mbaso chisabu chimbe naende monako beke kigancha gusebesa komenta nayo ndumwete Minister of Education ngurwere chibesa capitation kiri bakuru nalo sabe serikali naomba serikali yetu ihakikishe ile pesa kielekea kufungua hii mashule ikuwe ile pesa tayari imetumwa kwa mashule ile inaonekana kuwa imefika ndio isaidie wale wapangaji wa ratiba ya mashule gukwana kurwa ase omucho Nairobi Kemoni ogikeirie chibura buru chikwene kigwa ase mesangerekano ya gisiasa ndio ikore bintu na biri byaba abantu bagwita abarai bande bakire kuburi chikura seito kerikia bake umbune genteke mwanye getinge ntwalinge usko kigesa kuyo kuruti binta magena goita abantu kiagera abantu boito ntubwate biasara isiko tubegita abana boito bali kuruoro bakore gas bakore biasara bamente imichi abantu ibinyoro by'abantu bande toza kuruta magene kabireli ibonko teba tole nakini ndo tote komanyandeke Kenya igotiga to ekero omonto libaga awoni esera yayo yoke kero mora yondo gusodete kero awoni esera yayo aye kandi yo genda ali box imenye korere gasi 2027 karotagete chinga kichecho oereire omoroberio ye bokwenekia abasae banyamira ngo kibare konyora emeremo chinga kiara chigoswa ase ekerugo kyobugabana ikotole ndege ndo tokoroka industrialization ni Nyamira igikoro kindo no kuengene nyoto data kwendra ni county ikotole ndeki factory chiso kole gasi Nyamira wika twini kare cy'abantu torenta abantu kuru isiko bari babwata mali yabo
by giving them incentives either imigonde tali wakaniru pesa nyingi either tax concessions chitaliko batali wakana tax nyingi egere bache babike factory cyabo Nyamira wasia matoka ito wasie mesi yeito wasie bitunguo byitororo wasie avocado jeito nake limo na watebera ningetie mikakati wedere county ya Nyamira assembly yokoru umongozo naki inaki umuntu taito uja kubike factory ya Nyamira nkiabwenda wa kanera ngiatabwene wa kanera busintunde county yetu ngitoko mosira in terms of infrastructure igo gwetere system yeye ninyara kolenta chi factory nkororo chiche abana baitu bali kororo lakini njaba ndama mtu na batebere eliogo le Nyamira solution ya Nyamira wono iga no muntu gwekanyegete utategete magana mange wono iga no muntu gwekanyegete utategete ubonyomba no muntu gwekanyegete utategete ko nelio beni ngo tali kuri kibesa asa ndo lo to kuri gikura mu baroche abande mwatali na we myaka 5 10 abande bachire ngo kora bali bintu byabo lakini Nyasaye ne ro kurubora injira abasabire soko bokoko nsabire no mugona wateba kwenyoro burai ninu tole change Nyamira upya tutigyo machesa umonge tokole gasi Koripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane okoboriwa nigo kwarurwe gochase abaibori kwenekya nkobarinda bara abana babo hasenga kiga yomutumo koiga bwerusa aniga gocha chinga kikomentekana kwebikore byogotacherwa nse kwa abana banyaruka na bego goito kwa abana bamura nigo bono byabere bikomentekana sama tukabwangoiga itukori arero niga kiombe gya Sicom kyanyara ko bage kobarentamo ababwatani korwa sechi sector au ne choborari obogambi abanyagitari nabo igo bari bamenyete no borema heri gokwandra hamangana yechisegi chigenka nenjira yokoyagayana abwase bono bakorere umuroberi oyu ase amasomo yokoyenderea kwa boroki wabo munikito Pethuel Machini na mange. What is going to determine the success or the possibility of your story? Eriko sanga igoro yechinchera cyo kubwaterana na gukora umucando w'ebikora byo gutachura inso kwa bana bakeme county ya Kisii Nigoritsukorere kiombe gya Sicom wetero mutenerwo bwerane Purity Mariba gyakorege karona babwatani eriko ikera chinchera cyo gukora bikorwe bi. We usually conduct these annual sessions where we engage the media, training them on gender-sensitive reporting. But over the years, we've realized that engaging the media alone is not enough. So today we conducted a multi-stakeholder engagement, bringing everyone on board, because we've realized awareness only is not enough. We need to partner, we need to empower our communities. Currently, defilement is on the rise, especially among family members. The perpetrators are people we know. So then we need to lay the foundation so strong from the household. We need to bring Ngao on board. We need to bring the teachers on board so that they can know how to report the cases. We have had an engaging session, and we hope that whatever we have discussed will yield the intended results. Singo nayo mu bisokuru asabisi agenda winko ningonera erero byanyora wetero morobero yiga. I am happy today to have participated in this engagement organized by Sicom, where it brought all the stakeholders who are working in the gender space. We want to appreciate this day because we've learned a lot. And the take home for me for today is the engagement with the media. And we've seen the role of the media being the most important part of our society as the fourth state. They need to be aware of all the cases, especially the GBV, from the beginning to the end. Because I realize most of the time we bring them at the end, at the tail end of all or most of the cases. Linet Mokaya oyoro munyagitari moteresa nigo ereira igoro yoko gendra gukina kwebirengo wetane 25 igoro yemia kwebikora byo gosaria abana bamo asokobori wa kwarura saba iboli kwenekia abana babo banyaruka kibali kurara na abana bamura. GBV focal person of my sub-county, I've realized a very high surge of GBV cases, being that we are in Kisii County like 25% of GBV cases are reported from our county, and we are above the national of 19.9%.
Secondly, we are seeing upsurge of intimate partner violence cases, which accounts to around 40%. That is very sad because home should be a safe space for us and a safe space for our children. Iyo tubetereri na twensi bali ba tora baiboli tunyara ko batukulikiria abana baita sobuange na nonye bintu byakeire no gari nyumba tagwanjira abana bawo kinyaruka nabamura banyara ko bakurara asamo na bintu byabeire butuboke nabo gwekarakariigeri ne kinyaruka na roi cyarara kando nabamura barara sega yabo muna kurukari yakabire geko gara ko babikamo yarorekanire ng'amatuka yabanongorete kareme chando kwanyora umwana umura oiro borito mwisiko mwabo no nae gwasinyunga kyo kunyara ko bakogokora egenteke nigo bono kuborwa kwa rurego cha sabo ibori kwa nakyo borende obuyabwa abana babo umutimo koyeka. And I want to say this meeting was very timely. Given that we are on holidays, we also want to talk to our parents that they ensure that their children are safe, they are within their reach, they are in their homes, and above all, we ensure that each and every one of us has a role of bringing up our own kids by practicing effective and good parenting, because that is where all this starts. Now that our schools have closed now, our children are at home. Let all parents be responsible for their children. Don't trust any relative, don't trust a neighbor, don't trust a stranger. Let us teach our children while they are at home. Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii, Chepethuel Machin. Tukusikabusio mwancho mwarigeria ebyombe bitenderete abakori emiremo ase sector ya obochenu nigo bono bya mochiri abagavana hasogo sinyo goikirania obochenu ase chinyagitari ekira ase county negati abarayi bebyombe ebyo ngamono a Peterson Washira oyoro marayi bekyombe kya clinical officers George Gibore muri kyo bonene bekyombe gya kuko hamona barayi bande nigo bono batebire omogiro wabakori emiremo abo nigo rache kogendera goika eserikali yanyare ko bakegotegerera ebirero byabo muri kito Edna Mora namange ebyombe ao biria bitenene tabakori meremo bobochenu ime ya Kenya bemurunganeirie oboteneneri bobokoreri bobochenu ase chinyagitari ao batebire abagavana tibobwaterereti abanyagitari namagani abo ase batebire serikali nene nigegwenerete gotenenero bokoreri bobochenu bwechi county. The weight of delivering quality healthcare services to the citizens of Kenya is too heavy for the country government to bear. And I think it is time they come out and declare that they are not able to manage healthcare services, so that then the health services can be transferred back to the national government. And as we stand here today, our clarion call, because our members are suffering, the public is suffering, our clarion call is to revert back the health care to the national government as soon as possible, because we cannot continue like this. Healthcare, just like security and just like education, is a very important sector. Nigo batebire abakora imirimo bonsi bechinyagitari che serikali nigo bare asomugiro na obokoreri bonde bwensi tibulibule ase chinyagitari echo ase bamochiri serikali ase ogotakumia. As we stand here, hospitals are closed across the country. If you have gone round, it's only the doctors who are not on strike. The nurses, the clinical officers, laboratory officers, public health officers are all on strike, and facilities are not working. But yet the governors do not see any problem with it. And that is why we are saying it is a case of negligence, and it's negligence because they have been given a mandate by Kenyans. Nigo baburirie abakenya bamochie serikali kurende tali abanyagitari ekyagera nonya nabo nigo baumiete. As the healthcare workers, while the government wants to guilt trip us into that we are neglecting our duties, we are sorry it is not our doing. It is them that have pushed us to this far, and we want to continue asking Kenyans to blame them and not us as the healthcare workers, because even if they called for a negotiation like right now to end this strike, we are here, we are available. Bono obatianire kugenderera no mugiro gwikamagania abo aikiraniwe. So the strike that we called 3 weeks ago shall continue until all our demands are met, and more so
the absorption of UHC workers and Global Fund workers into permanent and pensionable terms because the money is there. Kuripoteria ATV Nsoko Erieta Nedina Mora. Omuroberio wabasae nigo okorekana ase skuli ya sekondari ya Sengera ya Adventista hasa basae gweta ni chimisano boikirana na gosemi gwa chinchira chokwegenderia sobogima na gokina chisemia sokonyora mabaga yechigasi isko yense kagokwana chinga kecho oyokorie kerugo kyobojumba sense moyo bunge bo machoge borabu Duke Mainga nigo bona agikire gotumekwa obe kwa basae asokorenta chibura buru boigo nigo ababorire ba Kenya baina kebunango chora barabarai abakorenta magendro murikito Frida Kerubo na mange. Saidia tango George Nyambane njomo wakili Mr. Joseph Omae so lere kesi ingiale ngegocha kutegeraru yani hearing lakini kesi kingenyaleti kaneti kesi kagenderera prosecutor na bwata chi witness balenge batano including Mr. Joseph Omae uyu role complainant lakini tenyale kaneti senyencho prosecutor uri yoro gukore kesi rero abwato mwana urwarite so ikoti yatebe kesi gikitiga gesukigumoto no moroberio obarenta abasae kurwa ase chiwodi inye emeyensemo yebunge yabo machoge borabu ase kerenge kenene gyokobasira abasae abo kwegendereria kemasomo nabo igo konyora amabaga yemerimo ase chinse chesiko okwana oyo kurigekerwo kyobojumbe emeyabo machoge borabu Duke Mainga echate negakwanera emechando abasae bagwetera tukoria rero igo twachichaga gusanga n'abasaye ba minto ese program ikurukunga bo machoge borabu youth convention igo ntwakwanera mangana mange anene mono twakwanera mangana aria chande tabasaye unemployment twakwanera mangana ichipara chichande tabasaye ba minto bali bakwirigeri ime abo machoge borabu ntwakwanera igoro ye MOU eritwa green barabu batebanga within 90 days mbatagete bintu biri bante binchi kubakorera binyare gwikirana nene mono ntwakwana igoro opportunities cia masomo ngana kitugo chikubwata abasaye ba minto egere bakora mangana technical courses na ndena kituko bakonya ba transit kurugabu kogenda uchikokore meremo chinsemo mbali including isiko yense nonya nabo niga basae baboligwa gwesokia elyakoenekia ngubwaterana bale elyakoenekia obarayo bya Emeye County ya Kisii abasae baito bo machoge borabu toko barangiria mu bwensi tochamo tosange elinde ker tokonyara korosio borai wetu bwe county yaito ya Kisii County using Kisii County Youth Assembly as a connection or rather as a bridge to gap between the government and abasae baito be county yaito ya Kisii to ensure that Kisii County Youth Assembly brings all that cohorts, all core values, integrity, unity and prosperity yaito ya Kisii County ekoretwa mona oborai bwitamo obotoratware structure ngiya ya Kisii County Youth Assembly asinchira yogosira chisemi niga basae basemigwa kwelikia elya kwenyorera amabaga ase chinse chisiko ase kirenga gyokomenta chisemi chabo. Within this arrangement we had a very special team that came to speak to our young people on issues international scholarships na tulikuwa na Maju, right? Maju scholarship program, a very good initiative that helps our young people to transit from undergraduate to postgraduate studies. And they were able to speak to the young people here. They were able to guide them on how they are going to, go through the process of ensuring that they get opportunities to study abroad, may it be in the US, may it be in UK, Australia, and the rest of the world. Kagukwana echate nigagikiria gutumikwa kwa basae bobe asokorenta chibura buru asalia eira yokubaligeria emirimo iligokonya chinka chiabo. Machoge borabu imekuwa constituency ambayo imeonekana in media platforms kwamba vijana wanatumika kupigana, vijana wanatumika kubeba mishale na mapanga kupiga watu wetu. Tumekuja siku ya leo kukemea kabisa goonism na kuhakikisha kwamba badala ya kufanya vijana wakuwe goons, tutawatafutia ajira
ili wasaidie familia zao. Nonya nabo nigo kuboligwa kwarwigwa gochia asa abantu bonsi kweneke mnango chora bali abarai bakorenta amagendero natali okugorwa asogwaka chikura Koranje omuntu tacha gukugura etwate betenge style chikura chiko chigwa kubusioga olikalau style, si ndio? Tunachagua viongozi watasaidia watu wetu, si viongozi wa kuletea watu wetu handouts. So pesa ikiletwa kula. Ukiletewa gas, mtungi ya gas peleka kwa nyumba. Ukiletewa mattress peleka kwa nyumba. Ukiletewa blanketi enda lalia, lakini tupigie viongozi wanaojali watu wetu kura, si ndio? Kerubo Frida, Ensoko TV. Amaigerio igoro yekeberi yechae ayo abere gakogendera ime ichi factory chonse chigendrete ase county ya Nyamira nigo aika umwere ritukoria rero ase factory ya Nyankoba abasabara ibarwa hekurate gochia sabana siasa gotiga gosorania siasa ase oboreme obwo korende wesokia na kurobo konye nonya no bukoria echiro hetinda bari banyare koba bakwegenderia muri kito Sofio Igara namange amaigerio ayo abeire gakogenderera igoro yekemeri yechae andene mono ase factory tiritire ime ya Nyamira nigo aika omwere rero ase abarai banyora amaigerio ime ye factory ya Nyankoba 4 million. Decrease yabe the stagnant. Abarai korwa ase chitundubari tiritire inse ye factory ya Nyankoba nigo ritkoria rero baumerana ase factory eyo erio konyora amaigerio anene mono ayagenderete igoro yekemeri yechae bagokuona nabariki nigo babaire bakwemurungania na koraga ebyara siasa echi chigenderete kwene kigwa echo charorekanire korwania oboremi bwekemeri yechae etutagite ne tutogenderere n'abantu bandi bagenderete ase oboremi bwechae echae nero yatokonya ekintu twakumi mono ya bagotoretera iratiri riba bagotoretera embusuru engiya togotora amatukano katwaire etundubari twarete efactory nyasaye tigachia bakune batoretera embusuro riba gairatiri bagotoretera ebitina ase abaremi kero kende turasinyukura achitundubari ase eng'encho ya amang'ana siasa egati yabo nigo baerera chinchera babaire bagotumeka koroseria echae nonya konyebekera obwoyo eyo ya echicharorekanire koreta rigasarigia ase Nyankoba yabaire gegokoria buya ase factory chiri chitangaine ase rigasarigia Nyankoba yarengense lakini bono management n'abanya committee n'abaremi tugaisaransa tukarigerera intu twekana kitoko improve factory yaito twabekire mikakati eyo lakini toroche ngabono migosi ne chikura korigia ekera korigia chikura tigacha sabe chikura buya tari gwetera ase chitundubari na soborimi bwechae komenta nayo nigo bamuchia oyo korigia obaseneta bwe county ya Nyamira Jeremiah Migosi gotiga gosonania siasa ase oborimi bwekemeri yechae ase bono basabire onyega kurwa obokonyi bwechiratiri gochia ase abaremi gobwatoka chiratiri echo gochia ase factory erichikorwe oboringoria erio chimanya goikera abaremi ase chitundubari n'abana siasa abali sikaria batagete bakogokie ayogendeka lakini baadaye biashara byao bisire biashara mbibwati siasa iga bande bachire bakareka toratira chiratiri chitali moderated ne factory koranje onyondo utagete gotokonya muna abarimi factory tegora atogorere achireta ase factory chibe kwa somo choko bwe factory chibe moderated mune factory takire kusemuna machiko echae aganeirie na kumetinga kanyamigosi yang'akere simya ekire yakorenta atagete gototurubani inginyore nare ngomoke sana kera mauga chagete njire migosi bana atagete gotorentera siasa eteyo gosi abantu bande tora abana togokinia abana to echayo kana totigareti nkoripoteria egetesene keiga Gensoko kuroiga ase factory ya Nyankoba egotoka imeye wodi erigoma ebunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira nche nkorukwa Sophie Oigara tuguskabose mwanchumo rigaria magega yegetesene Gensoko TV kumurikira higati abari mikuru ase factory echae ya Kebiriko abo barigetie kuraria nga omogiro bogotora echae ochakire nigo monyakero gobwe factory echae ya Kebiriko Nelson Nduko akandrenga mogiro yotoyo ase nkwana yaye nigo bona nyarire koba kagoteba egati abarimi abo bakora barangeretie omogiro yo nigo basigete negati abare bage siasa na igo nkwana chiabo tichiri chiabarimi kagokwana ase factory yo ya Nyankoba Nduko nigo bono hasabire nga siasa terentwa ase Kemeri echae
Samarieta Angoro Nelson Nduko Nyanja nyondo mo chairman of Kibirigo Tea Factory Nyamira County Sontel na were no moko manene kumera na inu onu mambia kuiraniria mang'ana na roche ase agutangazo ase TV gora marawa igoro yo mogo mutangaze tu n'abantu tutamanyiti tukaba no goichano konene sana because ekegwanda geito gegosubutuko na mugaso na inde ekero monda korworo sana ine oanza kutangaza ng'abalimi batige kotore chae iyo twabete no muichano munene yagera asebono mambia na kesabunga gweka ngumerane no moraria bwensoko ya TV imwerese nga mugomo iyo tuiyo na muntu yo buranga yo mugomo tabwatike nengende gionsi tabwatike tarikende gionsi ase chae ni incitement ya ko insight ya balimi na balimi babwatinkirende yonsi bakanyorere lively atatani kotore chae barete factory bakanikira cyabo siringi china ine kero mutienyi na ende baganye bonus igege ntekyo ntuna barai ba director batano mo ke factory ya Kibirigo members of management na balimi ba Kibirigo na some training ma tuwa konde milia mangana yo na ende tuwanyorira bali isaine nga omurayo kali kuliyo bo senator okwegera kuliyo bo senator nerore magaya mangana yo nerore sponsor abantago barangiriyo mogomo tuwamogorira in the strongest way atigane ekemeriye chae ali gichikoro chae cyo na ende gwetera singe chae ingi akunire chae unduko na nkibo na atirindiro bo senator torero gusanamba abali mebaito be chae na banelisa mba gotegerere chae abetambe mugondo na inde bali n'uburemeru bw'ekibesa igo omuntu okurukumigosi uyo gendereire korangirie megomo ebintu bindakubuli n'ebintu bire no bitanyarekane gokorwa abantu mbaraba kwibe chae yaito bakorukumagirito inanya karuku kone igoro ya barabu baibire chae yaito factory chinyingi paka batakairia balimi asoko bae besensi nini na enda abu na bukira tiri cyabo kisibire mono bakwibera umurenge Nyamira. Tuguska bosio panchumo rigereria ase oroboti rokobwatia nigobono abarai banyariko baba kuburirwa kwenekia ngobaika barange abamenyi bechinsemo au chinga kichonsi kero babwate emechando nigo bakwenekia kubasira semeroberio au igama igaya matemo konyorobo konyu huko sirwa kurwa somo samarium ya kwenekia umwana oba serieta Justin Mugendi kurwa nsemo yaragange bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii oyo menyeta sense ya Saudi Arabia abwasa chete gukora emirimo ya kanyarako bakagusiekero kuri mutinyu komi omwako eta abono ni ganyate ko bagakonyora obusibore na gwanchiro gukora emirimo hase ensemeyo maiga ya serikali gwesona negati na basamaria baya kwenekia kumusira bare Sasa marieta ni ngongoro kurosi mora cho inje mamo mwabo Justin olimwa iweto chandekete sense ya Saudi Arabia bono na bere ngotese ko mwana yo tese kiri kuri mutinyu komi paka sai na jito komirana no mugambi okorokwa Patrick Rimumba omugambio yekera igwete mechando yane nilienda paka nyumbani kwake na chite paka mwaye akangwelka mbuna muswati mwabo nsengo chiwakambiye mono singe twarorire omuganda omonene gochagaiga na ende kenege nduyo okumi sana konyora omugambi ogoika ase ebinyoro bia sabantu bali maskini ntwanya kora mugambi onde bwensi egetu bwato bokongo gotoikanye ekenege kone twarorire sega okiabu igoto omugambi tacheti ko serek kera litukuni yako na kwa kisinyote benga kwanyorira abajengia nkonyora ndo mugambi na onde naye alinisaidia uyu muse na kera nyote segie ya muri toereire niga ngakirite simyaga ntebi ngaki umongina esegie na chikonyiri na nyorere ndito umuntu ni gate ni ngangara ategeto mwana uri akwerari bona ategete 1800 umuntu rura anywhere ngagusinguru Mombasa otene ni rwoma ni nganga kyomo Kenya obo agochandugari orule chibesa chiri wakanire omwana uri okarereki osiboiro inkaigu nkoiruruka bano ngachikwa kalisi niri mwankanya mwaka ere mteja to mama yes ikiagera anya mama moya ari na asirete tangana ba ange monginoyo yes ande mama na bale ngomurabu no monginoyo kabisa to buye kai ono karamna ngakibona ngakia kora na nyora mama yes ngabamna mariga icha sama iso alidia igo omwana oyo Justin omwana oito yes na mimi nilijaribu yes eshinguru cha Nyasaye omwana oibono
ako free na atarudi hapa mapema. Amen. Ikiagera ntoko babagambi togochangera aliama ba muntasirete. Kweke tokuna abantu boito bareki baremo asorobotiri babeno botukubware romwanchumo rigereria maega yogotachirwa nse na konyora marito agenkyo yamate hekabanengeta hase hokogonkeria nyumba nigo chinyaroka nse kyombe gya BD Girls baesokire na koera baeteire asa bange konye batware birengerero byo kwerusia obomoya abasubati abwe 32 kurwa se wodi Kerenyo ebunge ya North Mugirange County Nyamira ngo bacheta mona korosia ekyombe kyo kiraba kya BD Girls ase bono babeire bakoyene kya chigosori chechinkoyo amo no koira amatera elyo kwenekya ngokyani bari birengereri bya ekere otogoika hase getigia sere kigotoka wodi Ekerenyo ebunge ya North Mugirango ya Nyamira nigotokwarganiwa nekiombe kiga ky'abasubati goseti ambaro kabanyaruka ase keria bakwiruka nga BD Girls bagochesa umupira bare no mogoko monene bakorego cheso umupira nigo bagosoa ase okoira amashairi. Msishangae, jukwani ni mabanati wa bidii, twawaletile shairi lenye mada mapenzi ya mama. Kaa kitako, kiti ni chako na usipanduke. Anazidi, anasawi kwa kila hatua, mapenzi ya mama. Roho yake ndani, imara na hodari, anaongoza njia, asiyevunjika, asiyeyeyuka kila siku. Gento tamaetie yengati yogokeana nie birengereryo. Tunasimama, tunainuka kama jua la asubuhi, sauti zetu zinali. Nonyo mogoko babwate hore igoro nigo babwate umugano monene hore mega yabo. Our group theme comes from the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. It says, don't let anyone look down on you because you are young. Nigo egati yekiombe kiga egati yabo batachere twinse nakonyora abana kebetererio batanjeti asaba igo egati yende yabande banyorete abana nyumba ase babeire bakonengetwa ne yamate. Marisera mora nigagotweranga nigo hare kwenda eskuru akangainwa na kobetereriwa ase anyorete omwana hatanjeti asabere negasengo nkomorra goikegetambokero haganeti kweita asikorende achenjireti ebirengereri ebyo. Bunanja samarieta nigo nguru komerisela mora ama ene kuru kiombe kigechaka bunanje gyangonyere ekiagara karonko inyura asobo mabugana bwarenge nigo ngukumisana bunanje enare ko ande skuru kerona nganyoro mu muronde njira akangaina kerangaina akangu umwana mu muru itabetia mona inche kuruna akanyorete kiombe kengaswe kiombe nkaba kwanza ni stress nkachandika nkarorubu gimaboro bakongu ngetera mangana yara makongu nkanyoro mugambi tori tororoga iga akangisaransinse incho yo mabona atete kunywerio konsali obugima bugane akangisaransinse akangambi akantaibuna oyo tori omwali bubugima wetereke kyo kana bubugima bokogendera akanga device ya na kigalero igana ateneneire kurukuma na BD Girls stress timbu ati ningendrete no bugima. Abande nigo bakwerera munenjera banyorete omwana barenga gento bari gosegetwa nabo igokonengetwa ne amate. Kiufupi story yangu, nilichifungua mtoto wangu nikiwa nyumbani nikateseka, hakuna mwenye ananisaidia, hakuna mavazi, hakuna chakula, nikapitia changamoto, lakini kupitia hii kikundi hakika nimeona maendeleo. Kupitia katika hii kikundi nimeona mabadiliko. Lakini wakati nilianza kulea mtoto wangu nilikuwa na stress, nikasema at least nienda hata nianguke katika mto nikufe, kwa maana sina maana katika hii dunia. Lakini wakati huu saa hii niko na amani, ninalea watoto yangu na wanasoma. Uyo mtoto anasoma. Omosemia bwe kiombe ya BD Girls
nigakwerra ng'a nonye banyoreta abana nigo banyoreta abana abateroberetie none kenibo ekiagera go twanyoreta abana tutabwatie source bona kero tuguchigotema kurigia kwanyora naende omumuro okong'ainire kwagenda naende okomenta omwana onde bona okomenta emechando yende igoro ye emechando yende emechando eri twaeteire buna abaiseke ntotageti naende emechando eye nyora abana baitu ekiagera nabo okonyora tubwata abana abaiseke pamoja nabamura naende kwanyora omwana orio oeteire changamoto ong'ainwe egetamutamu kwanyora obekirwe naende emeteme nero irwe omwana igombwata omwana naende omwana onega abwata omwana omochande menene twaeteire buna advisor komentekana ko konywa amariogo yogotindia ngati yabiri byabekire boigo bosio amang'ana yogotocherwanse abana abanyaroka na kunereriwa anemono hekere gotogekana ng'a n'omonto bwe family okoreta yu asako bagagotubererwa Njasa maretanguru kwa Agnes Maranga egento nango teba nekeiga agia bagambi bonsi mora sebinyoro munyargo kyani amarego yogotinda ko seng'encho narachangeire ebinto bune bigotibonga abantu abana bake konyoro mwana tumire duka poikari koyo nyoro mumuraiga ebisete namarwa ne nyasore mobe mwaikomi omung'aino banda nyomba omwaenda omonyori omwana ande egento kende ngoteba nekeiga kero omonto anyoru no rigoserio tigakwimoke gutambukana no ibwe family mwatuborera mwakara kimwagesiekera tiga omonto yemukeri getambukero kende nario mwana oyo anyora haki yaya kora kiagendera n'obogima okonengetwa nogotegwa ribaga hase ya matengati yabiri babeire bagwetera ntobwati nsemo tokoeguribaga tokwane okobori ng'a ayo noyo bwato omwana nkinera gokwana takoramanya buna akorera omwana we don't have the source ntobwati enjera tokonyora torera abana baitu mbatagete ekibakoria mbatagete ekibakobeka mbatagete ekibagosoma eso ntobwati pambas chingaki twakinete chingaki chiemechando abamura barau bakirengako wetera homoteneni wekiombe ekegagia BD Girls asamarieta moske nasika oyumanyekaine muna litoro korwase wodi yekerenyo nigo hakwerera yaiga no enarenge koirana nande back asamang'ana yokofuatiria ekere kesi giatokeire ekero nkobori nona abana baiga nkocha tole twaena na guidance igaiga ebagoteba ng'ana bagotaka kuripoti nonye negento kiababereire lakini bari gosaba iga abagambi baito community nonye n'abantu bari tomenyatange na baro ekero rigoso buneri atokeire batige gotuberera abana abambatagete yaki yabo batiga gotega ng'amang'ana ayu takonya koira kuchimutu ng'areta nyumba tukambere monto tari korwa America acha korepu mugusinka monto takorwa ande acha korepu mwana mokega nasiki wachagete kiombe kega gia BD Girls egrupu eya yane gekoro ku BD Girls Youth Group yachaka omwaka oyo iga ekero naburi ekero gonkanyora ng'a abana bekero tokonya goshana baro bwe michigweta iga bakang'eresa makong'wabo ekagera tugachaka ekiombe kega gia BD Girls Youth Group na ekiombe kegeito gocha tole twasemani tugocha twaikaransa twasemania twaena na advice nande twateba ng'a obogima mbori kwera obogima mbogenderete neba chi challenge nchiro na kitokonyara komenya buna abaiseke boniga members twikira se kiombeke twabeira ang'e 32 lakini abutorega igarero ntore 23 ingi kiagosugumete ugachaka ekiombe keiga ekero egento giansugumete mono kero nari gwete binyoro gaiga nkotebia abaminto bang'e chikura chiabo nanyoreta abaiseka abange sana bebiseta abande bari nyumba ekene nona abande gochino ekura batanya gwaka bao boete dinki gekogera number 1 abande ebaibisete eseng'encho ebakonyora abana banyara gochawe wasekenyoro nige kiombe kigakobomo giasabire omoteneri bw'abasubati ase county ya Nyamira moskecherusha mumanyi abarora mabera nakobasira irio begendereri ase emeremo yabo ya kila rituko lakini nataka watusaidie kupitia katika hii kikundi. Tunahitaji msaada, tunahitaji watu wenye wa MP wapunge women rep, tunaomba msaada tuweze kulea watoto wetu. Na kitu kunya kubolinga mama county bono noto inyorete mama county noto inyorete nani nduntoka netio gokonya korwa sore omo MP cherusa mumanyi ntoka netie mama county na ndoto ikange ntoka netie omo MP ato ikange ntoka netie governor to ikange toko ibunge kurangwa ekurarongwa katole lakini ntwanya konyora muntu okoriginga ki abana balia babwate a challenge
bare vulnerable ntoanya konyora muntu ukurigi bantu banga bona igo egento kene narenge goteba gakie community abantu batenenereta ipoa abantu batenenereta machiko naba bakurwanirira abana abanyaruka nabasoroire gakine inubwati cia abanyaruka aba negento kende nari gusaba onye bakonyi borande bono nande abantu buna abana babwenete gokonyo ekera abande bakoinyoru gakina abana baro mwabainyura tunasimama okonyora omwana tari omweri bw'obogima naki ekiombe kiremega yanegaiga kianyare koba gikubikwa iri gosegeta abana banyarukanne mono ase wodi y'ekerenyo eri gwetoma na kwegendereria ase obogima bosio ase bono basabire ng'a nerbu yabarayi korwa ebitabo abanyare koba bakobasira erio bagendereri bosio korwa ase geti gya sere ikigotoka ase wodi y'ekerenyo bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV rietera Nyariki Steven Embunde Manchumo rigreria togoska bosio ase oroboti ronde nigo bono tokumaigwa no morikito Enoch Gichana una nigo egati yabamenye kurwa sense moya Kiumbu gotoka ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii marogoba ya rero baumirana ase bacha kikiumbe kya Nyaribari chache Kiumbu bunge la mwananchi okwanegeta senegi Soko TV nigo batebire buna ekiumbe kyo nigo bono kegochia goitona na kurigeria emerobero ya magendro mensemo ya Kiumbu egati yabamenyi bensemo ya Kiumbu marogoba ya rero nigo baumerana ase bachakie kiombe kya Nyaribari chache Kiumbu bunge la mwananchi asa marieta igongoro ku church morarasagana naende omanyekanete muna senator ase rituko ria rero twachakire bunge ya mwananchi ase headquarter cha Nyaribari chache ase omochio Kiumbu nigo twaumeranire na gochaka officially ase rituko ria rero chinga kiechio nigo bachore committee yibonera chigotenenera ekiombe kyo ninchi ko basomera officials ba bunge ya mwananchi ase constituency ya Nyaribari chache omonyakerogo John Sagero omonyakerogo moke Lazarus Onchari secretary Kennedy Michira Gisemba organizing secretary Mark Obuoge omanyekanete buna Gachagua speaker George Sagana omanyekanete muna senator yo mwananchi disability Jackson Onyango youth leader Walter Nyamora treasurer Lydia Virundu spiritual leader Alex Mayagi advisor Alifayo Bikeri security Eriki Nyabasa omanyekanete muna Nyamira omo security onde naende Otundo John naenda akoro kuseke members Batsheba Kerubo na Karaali Betty igaba minto abande kogendra members bago chakoba igona litochagete aseri tukoria rero officially okwana na Soko TV nigo bateba une kiombe kyo nigo kerachi goitona na kurigeria magenderero ime ya Kiumbu na Nyaribari chache eganga ya ito no kurigeria constituency ya Nyaribari chache ngai ya ruete koru ngai ya ikire naende ngai yerigerereti igonto chagete kabisa komoreka chi project chinkoro chinya ne chichia beire proposed go chimotwa igobono togenderete kurigereri chikona chonse Nyaribari chache bwate chi ward isano nemo Kisii Central Ward Kiogoro Ward Ibeno Ward Birongo Ward Kiumbu Ward na Bobaracho Ward igo togendete gotara chi ward ye chonse pi komanyanga itwa ikira samagendero ya constituency ya Nyaribari chache among the constituencies chire in Kenya ingo reporter Soko TV kurwa sensemo ya Kiumbu ime ya Nyaribari chache county ya Kisii minche Enoch Gichana Mosinto Onyambane Morikito Enoch Gichana agago mwancho morigeria gotokora emesa ya maiya korwa Soko chinsa isato kurende tutarakora ngokunyoria kumanyirwa no murikito Steven Nyariki Embunde buna eskuru yoboroso ya Mubamba ekurwa ase ewodi ya Bonyamatuta egotoka sense moye bunge ya West Mogrango ime county ya Nyamira na bwa Banyankongo ase ense ya Kenya sama miranio yechi skuru ase oboteri oyo bwango kubwatoka enkwana yaye yokoba sega na kubakira mbu yamona Soko enekia emiroberio emia sama mirania yo no mujumbe bworo kongoru rwa West Mogrango Mheshimiwa Steven Mogaka oyore hisko yense ase enseria ya Uganda ase arikira se mitandao yaye na kubakira mbu yamono
aborukwa be skuru yo ya Mubamba aso kwenekia gukora amayase amamirania yo igo eskuru ya Mubamba yo boroso egotoka se ewodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira na bwabanyankongo asensi ya Kenya ase amameranio ya Matera abono twikira omwerio ase mesema ya kurensoko chinsa isa tobo tukubwarero byamona sogosanga na intwe na boigo byamona sabari kibaito bamangana byamona ase Kelvin Mongoy na Felistas Kabendi kurase studio ya Kabere bana kyama rigune chibichango chara senchirerengia nchenkoro kwa Clinton ndigi twara botkobia na boigo gendra kwego kene merobiri agenda ta sembeo ya Nsoko TV.